Bon, e ta bayendo sumamente great. Ayera nos a cuminsa cu nos celebracion di di luna di turismo, caminda cu nos ta bay tres cas di cuido ayera y awe tambe nos tin tres, mañan atrobe nos ta bay tin tres, pero esaki ta simplemente pa nos trece e cultura un tiki mas cerca di nos comunidad. E ta un ambiente sumamente great y tambe e ta hopi mas great ainda ora cu bo ta scucha nan mes ta bin papia cu bo y bisa bo hopi danki cu a trece esaki cerca nan pa anan por a eigenlijk disfruta un tiki di e cantica cultural, pero tambe ya disfruta di nan mes mirando cu nan ta pensionadonan tambe. Esaki ta un grupo hopi activo caminda cu ayera nos a bay na e casnan cu ta personanan cu ta tin dement of ta tin Alzheimer, pero e ta sumamente great pa mira cu tog e muziek a pone nan move y a duna nan un tiki brio den nan cara cu ta sumamente great djis pa mira con nos por a haci un diferencia pa nan ayera. Esei ta intencion tambe caminda cu nos ke trece cultura un tiki mas cerca di nos comunidad. Dus esei ta parti tambe eigenlijk di nos mensahe pa e luna akinan di turismo, caminda cu nos ta bisa nos cultura merece di ta bisto y merece tambe mirando cu e ta parti di nos identidad. Dus siguramente cu si. Bon, nos tin awor akinanan tres mas cu nos ta bay bishita mañan, caminda nos ta bisa bosnan sa cua bosnan ta, keme mañan prepara boso mes pasobra nos ta bay bin pa baila hunto cu bosnan.